Twaboni na twatee katika page yetu ya Facebook, Athiani FM, FM wasya witũ, vinya witũ, twĩ live vau. Ũketha wĩna ĩkũlyo kana comment kũkonia ĩndĩ ũnenene witũ, no ũkũlye ĩkũlyo kũkonia kii, kana o comment yaku, kana kwĩsĩla namba itũ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0742472264, 0742472264. Ĩsu nĩ namba ya WhatsApp. Ĩtha wĩna ĩkũlyo kũkonia ĩkwasi ĩla twĩthĩĩtwe tũyĩũtavya, o ũndũ tũende na ũnenene witũ na mũeni witũ studio, no ũkũlye ĩkũlyo yaku na nũkwĩtha aisũngĩa. Tũende na ũneenania. Bado endee na ũvinyĩĩa *821#. Twĩna masaa ma kũweta kĩu, nĩwĩsĩ ũndũ waĩlĩte kwĩka nĩ kenda wĩkwatĩe mbesa nĩ *821#. Na ĩndĩ ũkĩi, ĩkĩthĩwe na myaka 18 na kwambata, sakũa kĩkavũ tũma, ĩkĩa pin yaku ya M-Pesa, wĩtũla silingi 18, 19, sorry, syĩ syoka. Ĩndĩ mbĩtĩkĩle tũkwatene na mũeni witũ studio, nĩ kenda twambĩĩsye ũneenania witũ. Ndiũmũwetea ĩsyĩtwa, ndikawete naĩ. Nũkũtũtavya ĩndĩ ĩsyĩtwa yake, na kuma vu tũilika nthĩnĩ wa ũneenania witũ. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sya Athiani. Asanti mũno. Ĩĩ. Athiani FM. Nĩ mũvea mũno ĩnavika kũu kwenyu. Ĩĩ. Nĩ kana tũtenanĩsye ĩũlũ wa ũĩmi, na mũno mũno wa makwasĩ. Ĩĩ. Na kwa masyĩtwa nĩ mwana Mũkamba. Nĩtawa Anne wa Mũlwa. Ĩĩ. Kũsyawa ngasyawa Makueni. Ngeka mũsyĩ Makueni, lakini ngathũkũmĩla Machakos County. Ndithũkũma na organization yĩtawa KALRO, Kenya Agricultural and Livestock Research Organization. Nĩkwatĩ ĩngĩ nĩmatwĩsĩ, ĩĩ, na ala matatwĩsĩ ũmũnthĩ matũmanye. Nũndũ wĩa witũ nĩthyĩ twĩthĩaa tũikonania na maũndũ ma ũĩmi, kwĩka research, kũmanya nĩ mũmea wĩva ũtonya ĩka nesa vaa kwitũ, na kũla kũngĩ. Ĩĩ. Yes. Umĩte Makueni ngalĩko va? Kũndũ kwĩtawa Nzaũ Emali. O, Nzaũ Emali. Yes. Ĩĩ. Yeah. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sya Athiani, nĩtwatana kwĩthĩwa naku. Yes. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkwĩtha nĩkwatĩlyu nĩwe mũndũ ũla twĩthĩĩtwe tũimantha, yeah, kana twĩthĩĩtwe tũyenda atũee ngewa ĩno ya ĩkwasĩ tondũ waweta. Na twambe na kwamba ũmanya inyw'ĩ KALRO na Concern Worldwide, yes, na serikali ya kaunti ya Masaku. Wĩlan'yo wenyu ũilyĩ ata kana mwĩthũkũmana ata kũkonia ĩkwasĩ ĩla twĩthĩĩtwe tũitavya mwĩthukĩĩsya? Okay, asanti sana. Ithyĩ KALRO ta ithyĩ nĩ ithyĩ tũdiliaa na all crops, kana mĩmea yonthe. Ĩĩ. Nayo andũ ma Concern nĩ kĩkundi wĩthĩaa kĩitata kũkitana na ũkya na nzaa, ĩĩ, Kenya yonthe na nthĩ ingĩ. Nayo no nginya tũthũkũmane na serikali sya counties, nũndũ tũivikĩa aĩmi no nginya twĩsĩle through the county government and the Minister of Agriculture. So andũ ma Concern nĩmaandĩkie proposal na mafandiwa ũndũ matonya ũkitana na nzaa na ũkya Ũkamba, maitũmĩa makwasĩ ma orange fleshed, nũndũ mena ma a lot of benefits ĩnĩ yitũ, ĩla tũũmĩona yuyu. Na nũndũ mo moka maitonya, maĩsĩ nĩ mbeũ ĩva ĩla yaĩlĩte, maĩsĩ nĩ ĩva ĩla yaĩlĩte ũvandwa Machakos. Nĩkyo kĩtumi mookie kũla tũĩ, nĩ kana tũma guide, na tũimony'a ũndũ maĩle ĩka, ĩĩ, nĩ kana wĩsaĩthĩe ma achieve their objectives in the right manner. Yes. Ĩkwasĩ nĩ umo wenyu ta KALRO? Yes, ĩkwasĩ ya orange fleshed. Yo kĩĩ tũkĩta orange fleshed ĩ kyaũ? Ĩĩ nĩ ĩkwasĩ tofauti na makwasĩ ala angĩ. Ĩĩ. Tũikyawa na wĩtwĩa, na nĩkwatĩ kĩla mũndũ esĩ ĩkwasĩ ĩla yĩu nthĩnĩ yĩ kĩtutu kingĩ mũno. Ĩla ũia no nginya ũkunde na mayani. Ndũkaitwe. Exactly. Ĩĩ. Lakini of late, tweka research na twona ĩkwasĩ wĩthĩaa no mbũni tu, no kususya mavu, na vai kĩndũ ĩkwĩka mwĩĩnĩ witũ. Na twasya oyu mĩĩ ya andũ ĩna mathĩna maingĩ, na tũ face a lot of challenges health wise. Ĩĩ. So twendeea na ka research na twona through ĩkwasĩ no tũ come up na ĩkwasĩ ĩseo. Ĩkwasĩ yu twaya number one nĩ provide na vinya mwĩĩnĩ. Number two, wasisya mũno mũno twĩthaa na issue ya vitamin A deficiency. Kwesa ĩthĩa kwĩna thĩna wa mũso from 0 age nginya 7 years of age. Syana isu ĩthĩaa nĩ very delicate. Ĩĩ. Na syenda kwĩana syĩ mbũmbaũmbanu nesa, syĩ nzũvĩe. Ũu asie ĩkwasĩ ĩĩ nĩ ĩyusĩe, yĩna twĩndũ twingĩ. nĩkĩ? Nũndũ ĩna vitamin A, ĩna syĩndũ tũsyĩta zinc, iron, and so many other nutrients among it. So wasaithĩa yu syana syanengwa, nĩsikwĩana syĩ nzeo, immunity yoo nĩ ya improve. Andũ ala wĩthĩaa maiw'a naĩ, either nĩ wa sukali, nĩ wa pressure, nĩnawaie o maũũ angĩ maingĩ. Waye ĩkwasĩ wĩthĩaa wĩ better placed kũliko ũla wa mũka na ya mũkate. At the same time, to our expectant mothers, amwaitũ aa aito. Waye ĩkwasĩ wĩthĩaa ĩ very important, nũndũ most of the time twĩwaa wathi clinic, wende na kũya kĩndũ kĩkwongela nthakame mwĩĩnĩ. Na ĩkwasĩ nĩtetheeasya mũno. Ĩĩ, kwoou yĩ na maũseo maingĩ mavĩtũkĩte yĩĩ ya tene twaĩsaa. Nũndũ yo yĩĩ ya tene twaĩsaa, eka tu kũya tususye vu twĩw'e no twaya na twalata. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩkaa mwĩĩnĩ. Ũyũ nĩ ĩkwasĩ ĩla ya tene, no mbũni. No mbũni tu, no ũndũ ũmwe na kũamũka kĩla kĩoko na kũuĩa mwana ũsũũ wa mbemba. Hakuna kitu tunafanya. Ekũvũna. No kususya tu ĩvu. Nde ũndũ ũngĩ ũnatetheka. Ũndũ ũngĩ ũnatetheka. And at the same time, wasisya ĩkwasĩ, nĩ ĩkwasĩ ĩmature in a very short period of time, na nĩyũmĩasya sua, kavula ke kaini nĩtataa ĩkeke at least ũkathi ũkenza kĩndũ. Ti mwĩĩ, ti kamwĩlĩ tu. Ũndũ makwasĩ maingĩ wendaa, ĩla mbua yetha ĩ nini, ũkethĩa mũkiti syaumya o tũmĩlĩ. Ĩkwasĩ nĩyũkwashiwa kana so long as ũvandia at the onset of rains, nũketha kaindo. Yes. Na keka ngũkũlye, Anne, Yes. nũndũ wĩ research kana ninyw'ĩ mwĩkaa ũkunĩkĩli. Yes. Mwavikĩie ata kũka na ĩkwasĩ? Ĩkwasĩ, kũka na any variety, not only sweet potato, ĩthaa ĩna nzĩa yayo tũmĩtaa breeding process. Nĩ nzĩa ndaasa, lakini ngĩta ũkũelesya kwa ũkuvĩ. Nũndũ kĩla kĩndũ kyonthe twĩsĩ mwambĩĩo wayo nĩ seed. Or even to us human beings, it is seed. Nĩ mbeũ. Yes. Twĩkaa kĩndũ kĩtawa crossing. So twendaa tũkamba kũ identify nĩ kana tũke na ĩkwasĩ twambie ũthi twasisya what is the need. Twona ve vata nũndũ oyu ona kĩla serikali ona yĩva kuma sya tene ve kĩndũ kĩtawa food security na nutrition security. Nĩkyo twĩthĩĩtwe tũti address for so many years. And our dream nĩ at least wĩse Kenya nĩ yavika vandũ kĩla mũndũ twonasya nĩ food and nutrition secure. Nũndũ kwa ngelekany'o yu twathi even here in Nairobi, wĩthĩa ve mũndũ ũtesĩ what is a balanced diet. Yes, lakini yu ithyĩ ĩkwasĩ at least ĩtũkũ address so many other things. Nĩkyo kĩtumi twasikisye the need. So the need yaĩ kũete this good content nthĩnĩ wa ĩkwasĩnĩ. Ĩĩ ĩtũ original ya yeũ. Tweka cross. Twasisya twethĩa ĩĩ nĩ yeũ sawa, na nĩ syaa nesa. Lakini ĩno vaa kando, ve yĩngĩ ĩseo. Nũkwona? Lakini yo, nũndũ wĩthĩaa no nginya kĩla ũ cross, wĩthĩe nĩkyo kĩũ receive. So, inya yake nĩwo ũũ witũ original, na nũsyaa nesa. Kwoou tweeka kĩndũ, na ti GMO, tweekie kĩndũ kĩtawa tu cross. Twoosa mbeũ kuma vaa, twooka tweekĩa vaa, nĩ kana ĩndĩ yu twasyaisye kĩla mwana ũla ũkũsyawa kuma ĩ, kĩĩ twa cross kyaũ. Nĩw'o ya mbee, stage ya mbee twakwatie the yellow fleshed. Twona bado twinamba ũvikĩa kĩwango kĩla tũkwenda, nũndũ twenda lab, tũkeka analysis. Nũndũ twendaa kĩndũ kĩtawa beta carotene content. Twenda bado ziko chini. Tweka ĩngĩ another cross, nĩw'o tũkie some content of the orange fleshed. Twona bado ineanĩa vyũ. Twathi ĩngĩ, twa cross nginya twa achieve kĩla twendaa. Yes. Nĩsyĩtwa ya orange flesh, yĩtĩtwa orange flesh nũndũ the flesh, the flesh nĩ vala tũĩsaa. Ti ngosi. Yu vala tũumaa tũkamelya. The flesh, that is the flesh, it is orange. If ĩ orange ĩno yetetwe nĩ this beta carotene content, ĩla tweekĩaa ĩkwasĩnĩ. Ndĩsĩ kana ve ũndũ nĩmĩta Kĩkamba, but yĩtawa beta carotene content. Na kwa ala masomangie, beta carotene content yĩtawa, ĩthaa ĩ very important in our bodies. Nũndũ nĩyo ĩthaa ĩ precursor of vitamin A in our bodies. Na nĩtwĩsĩ wĩa wa vitamin A mwĩĩnĩ nĩ mwaũ. Number one, eyesight. Yes. Kwoou yu, twasye, we nĩendeethya syana syakwa ĩkwasĩ o kĩla kwakya. Na nũndũ wĩsĩ nzĩa nĩ mbingĩ sya kũĩthya, makwasĩ maemeaa o. Eka tũtine vala vo. Andũ aingĩ maasya, "Ikwasĩ, ikwasĩ, ikwasĩ," ai, hapana, haiwezekani. It is so boring, which is true. So, kĩla twaĩle ũfari nĩ preparation methods. Nditheũkya ũmũnthĩ, ũnĩ na ũkĩ syana ikaya. Si ni ukweli hata kwako? Ndwĩtĩkĩla. Lakini ũmũnthĩ ngatheũsya, ũnĩ ngamaseũvĩsya fries, au ke ngamekĩa tũchapatinĩ. Mũthenya ũsu ũngĩ nga blend juice. You see, you serve in different forms. Ti ĩla nzĩa ya kawaida ya tene tu. Ya kũtheũkya tu. Makwasĩ tweekĩa mbisũnĩ, twĩkĩa kĩu kiusũa na tũithi tũkaĩthya na tũisaũka saa 7. Si utapata yote ilishakuwa uji. Ikwasĩ, in fact, iuĩkaa in a very, very short period of time. Within 15 to 20 minutes, you are done. Twĩthĩĩtwe tũyĩea ngewa ya ĩkwasĩ, na ũkethĩa yu kĩeleelo kĩmwe kya kũea. Yu kwa ngelekany'o ũmũnthĩ tĩ February, eh? Yes. Kana tĩ mwei wa kelĩ. Na nĩtũnaumie mbua ĩla tũmĩtaa kwitũ Ũkamba, October, November, December. Sure. Na tũea ngewa ya nzaa Ũkamba nũndũ wa maybe mbua kwĩtha ĩtenaua ya kwĩana, kana ĩnauie nini. Yes. In terms of ũndũ nzeve yĩilye kana ũndũ climate kitũ kĩilye, yes, Ũkamba, ĩkwasĩ yĩĩ yĩanĩe ata nzevenĩ yitũ ya Ũkamba? Ĩkwasĩ yĩĩ yĩ katĩ wa ila category, ila crops itũ syĩtaa climate smart crops. Wasisya kũu kwitũ mbua yua naĩ mũno. In fact, na yai nĩmakethie. Ĩĩ. Mbua ĩno ĩvĩtie. Lakini ũla ũnavandĩte ĩkwasĩ, I'm sure nũkunya kaĩndũ. Kĩtumi yake nĩkĩ? Ũmũnthĩ nĩvoyea Akamba onthe ala mambĩthukĩĩsye mbee. Ngai amũvingũĩle ĩko, nũndũ ndĩsĩ ũla amwĩie kĩla mũthenya no nginya tũkeka mbemba na mboso mũũndanĩ nũ. Twatũsie ũndũ mbua ĩkwivĩte. Ĩĩ. Twaĩle ĩka masavu tũkavanda kĩndũ kĩla within that short period of time, mũno mũno nũndũ mbua yitũ yathi mũno yĩw'o nesa twasye no 3 weeks. Ĩĩ. At least yatũnenge mazao. Kĩndũ o kĩtonya ũtũsukumĩa na mbee. Na ĩsu kĩtumi project ĩno tũũmĩta mbũni na mbesa. Makwasĩnĩ. Exactly. Nũndũ, number one, nĩtwakwata lĩu wa ũya, na the surplus, nĩtũũthi ũta, tũũ ila mbemba tũkwenda ĩkata kũketha, tũũ ila mboso tũenda ĩkata kũketha. Vandũ vandi vandeka mũima, na ndiketha silo 5, na nĩyo nĩvanda eka mũima makwasĩ aa ma orange fleshed, na ndikwata tani 10, na ndithi ndĩta, na nata, ĩĩ, ndiũa makunia 5, na bado nditialilwe visi wa mwana, na maũndũ angĩ ma kwĩ develop as a family. Yes. Na yu, kwa ngelekany'o, twĩea ngewa ya Masaku. Yes, ningĩ timo makwatĩanĩe nenyu na Concern Worldwide. Yes, yes. Nĩ kwasya kana kauntinĩ ya Masaku no vo voka Ũkamba ĩkwasĩ ĩtonya kwĩkĩka? Aiye. Ĩkwasĩ yĩkĩka kĩla vandũ vonthe Ũkambanĩ. Tũneenea Masaku nũndũ mo manaĩ vaati, twasye mo manaĩ vaati nĩmanavoie na meew'ĩka. Ĩĩ. Weethela project yambĩĩsyawa, Concern malocatie Machakos, na kĩtumi kya ũlocate Machakos nũndũ mbeenĩ maĩ na project ĩngĩ. Mekaa vaa Nairobi around Kibera. Ĩĩ. Mekaa kĩndũ kya value addition, maijaribu kuaddress nutrition. Na kĩla meka, ve chapati kyauawa. Ĩĩ. Na chapati kĩĩ kya blend yavo nĩ ĩkwasĩ. Sasa ĩthĩa 50% nĩ ngano, 50% nĩ this orange flesh sweet potato. And the success rate was 100%. Na yu moona there is a need, nĩ kana project ĩno ya Nairobi nayo ĩsonge. The supply of the sweet potato must be there. So matata ũsisya the basket, food basket ya Nairobi, ala matonya ũsupply na mĩtũkĩ nĩ Machakos County because they neighbor. Nĩmo me vakuvĩ. Exactly. And that is how they arrived to Machakos County. Yes. So it does not mean kana ĩkwasĩ ĩtĩka nesa Makueni, na Kitui, kana other sub counties sya Masaku ila itinachuziwa. It can do extremely well. It's only that nĩtwenda ku back up the project ila yaĩ mbeenĩ. Nĩ kana ũsaithĩa kĩndũ kĩu kĩnongamĩla vu nĩ sustainable all throughout the year and throughout life, livelihoods sya andũ. Nĩ kana ũsaithĩa namo nĩmatetheka. Ĩĩ. Yes. Yu kwa mwĩthukĩĩsya ũtwĩthukĩĩsye na ũla nĩ mũĩmi. Na yu nĩwĩsĩ yu kwa ngelekany'o ala me Masaku nĩmakwatĩte ĩvuso ya kũsomethw'a mũnango na mpaka katika kũya mĩũndanĩ yoo na kwĩsĩla ngwatanĩonĩ syoo, lakini ala me Ũkamba ũla ũngĩ, Makueni, Kitui, na o kũndũ kũla kũngĩ tũvakanĩte, Embu, Tharaka Nithi, side imwe sya Kajiado, Taita Taveta, matwĩthukĩĩasya, methĩte maiseng'a. Ĩndĩ kwani ĩtha nĩkwĩka Masaku, nĩkĩ ĩteka Ũkamba? No kethĩa, kana ĩteka kũu kwitũ, no kethĩa mũndũ nũkwenda, kana mũĩmi, nũndũ kwĩ aĩmi mo me vata na ũtata syĩndũ, ũkethĩa in a slanty manner, ũkesa ĩthĩa ũkĩtĩte ũmĩke in a 60 degree angle, ti flat na ti vertical. Na wĩ ũnje straight. Exactly, in a slanty manner. Ũkekĩa no itio kanodi kamwe kyaũ? Nza. Nza, aha. Kamwe oou. Ĩndĩ no ikunĩke o nesa, wĩkĩaa o nesa nũndũ already nũsovsye ridge. Weekĩa kw'oko wĩthĩaa you are just moving. No ikunĩkĩa nesa. Then kuma fine ĩmwe nginya ĩla ĩngĩ, space wĩthĩaa nĩ 30 centimeter long. Rula ĩmwe. Yes. Na ĩndĩ ũivanda ũkwasĩ waku. Wamina ũvanda. Ĩndĩ to normal preparation ila ingĩ twĩkaa, twavanda mbua nĩendeea kua, ndũkũendeea na kuobserve mũũnda waku, ũndũ ĩia yũkĩte ũĩmĩe, na ũyĩĩma ta mũĩmi ndũkatate kũbomoa that ridge. Ũkĩtaa ũtũngĩe ũkaa mũthanga kidogo tu. Ndinaasya mwakaumbĩe nũndũ Akamba twasyaa nĩtũve ĩvinda ĩvikie tũkaumbĩe nũndũ ũkwasĩ nũtambie. You should not do that. It is not recommendable. Nũndũ wĩthĩaa yu tũyeye kwa ala makwasĩ ma forming originally. Maeke kwĩana, mambe kũea. Oh, vavĩkĩĩa. Veke syana ingĩ. Unaona? So, ũsaithĩa yu twambĩĩsye kwananga. Kĩndũ kĩtawa kũvw'ĩkĩa ithyĩ tũtirecommend ti kĩseo. Kĩla twavw'ĩkĩe kĩanĩte. Nũndũ nodi isi itatũ ila twasiumu nĩsyo inavw'ĩkĩwe tũivanda. Kĩla nodi yaũnenga makwasĩ maini aĩle kũnenga atatũ. Na nĩvw'ĩkĩe nodi itatũ. Asu makwasĩ meana kwa mũtĩ ũmwe. Kĩla nodi ĩla kũnenga makwasĩ meana? Atatũ. Atatũ, no. Na twavw'ĩkĩa nodi itatũ. Nodi itatũ isu nĩ kenda. Asu ĩ makwasĩ kenda. Asu twameanĩtye kuma mũtĩnĩ ũmwe. Na manengĩ mayĩana, mayĩana, mayathimwa. Isaithĩa nĩmatũnenga at least kyongo kĩana ta kĩĩ kya vana kĩĩ kya mboni nũndũ nona e mũathime. Tũwetete kyongo mwĩthukĩĩsya. Kwa mboni product yumanaa na original land preparation na seed. No ũndũ ũmwe ona mwana, ona mwana akasyawa, no ũya momũsũvĩa. Ũya momũtwaa sivitalĩ, aĩthĩ nthĩ, aye mosanzwa. Exactly. Wĩsiana nai. Lakini kuma nthĩ, kuma nthĩ, kĩndũ kĩu kyaseũviwe nesa, nĩkĩũkũĩva, nĩkĩũkũtũngĩa ngalama yaku. Yes. Kũu ve syĩndũ ilĩ maybe twamanya. Yes. Ndiũkĩla ũu nũndũ nĩkuie kana nũndũ nĩna mũũnda nasya nĩthi ũvande ĩkwasĩ ya orange fleshed. Sure, sure. Nĩnela ũsisya vala ngũvandĩlaa na ndiyũmbanĩsya vo, yeah, kwa kũseũvya ridges isu kana kũseũvya ndeto Kĩkamba tũtonya ũtũmĩa ndeto yĩvene. Nĩw'aa saa ingĩ kũya maisyĩta mĩtuo. Yeah, no ta mĩtuo. Kĩndũ kĩlĩu. Yes. So nĩtwasovya na nĩtwavanda. Na wasya tũvande kwamina kua. Ĩĩ, wethĩa ndwĩ na kĩw'ũ. Ĩla ndwĩ na kĩw'ũ. Make sure mbua nĩyua kĩw'ũ, mũthanga ũsu wakola kĩw'ũ vyũ. Then wethĩa wĩ mũndũ wa ũng'ithya. Ĩĩ. Wethĩa naĩle ũvanda ũnĩ, wĩoo ũsu, kabla nĩvande, mpaka ũmĩvanyw'ĩte kĩw'ũ, ũsĩthĩa mũndũ ũsu ileka kwĩ mbua. Ĩĩ. Yes. Yu ĩtina wa kũvanda, nĩ maũndũ angĩ meva mũĩmi ũkwendeka ekĩke kũvikĩĩa vala ũkakethelaa na ekethe ĩtina wa ĩvinda yĩana ata? Yu ĩtina wa vanda ĩ, ĩkwasĩ nĩ kĩndũ laisi mũno kũsũvĩa na kũea. Nũndũ twamina ũvanda, eka kũsisya yĩia. Ĩĩ. Ũndũ mwĩsĩ yĩia vegetative part, ũkethĩa yĩ ũkwasĩ tũ mũseo wĩna matũ maseo, lakini nthĩ vai kĩndũ. Ĩĩ. Kwoou ũkwasĩ ũũ ndwendaa mbolea mbingĩ, just the normal fertility. Ĩla medium. Ĩĩ. Nũndũ weekĩa excess, ũnaharibu. Lakini wasya mũũnda waku, weew'a vyũ mũũnda ũũ nĩ mũmosu vyũ, we recommend just normal farmyard manure. Ndũkaende chemicals. Osa mbolea ĩla yavu nza kwaku. O ĩla ya mavuti wĩndaa ĩimanĩ. During land preparation, ũyĩma na nza ũnaisya nĩ kana ũmix. Ĩĩ. Aya, kana wose ya mbũi kana ng'ombe, no ngũkũ, ũmix. Lakini ndũkathi osa any chemical. We don't recommend chemicals. Yes. Ĩĩ. Then now, from there, tũtiendeea na monitoring, ve kĩndũ kĩtawa timing. Ĩĩ. Nũseo ta mũĩmi ũkamanya wavandie ndĩĩ. Nũndũ ĩkwasĩ yĩĩ yitũ, within 3.5 months to 4 months, nĩyo twaĩle kwĩnza. Yes. Ĩĩ. So that is katĩ wa myei 3 na nusu na myei 4. Na myei 4. Nĩw'o twaĩlĩte ĩthĩa tũiketha. Ĩ at 3, ĩthĩaa ĩ ready. But nĩ kana ĩ achieve optimal size, nĩ recommend ya aĩmi ngamĩa. Nũndũ wenda kĩndũ kĩseo na kĩnene ũtwaa sokonĩ kĩtĩkĩlĩke vate thĩna. Kwa ngelekany'o, wĩsĩ saa ingĩ ithyĩ twĩtĩkĩlaa kũya chochote kile. Ĩĩ. Twaa at 4 months, lakini ndũka exceed. Nũndũ nawe wa exceed ve mũdudu ũkaa ũkwate ĩkwasĩ yu. Yes. Okay. O wavĩtũkya myei ĩna yu. Ĩĩ, ve kĩndũ, ve ũla mũdudu, ndĩsĩ kana waona ĩkwasĩ nthĩnĩ, ũkatilwa ũkona kĩndũ kiũ. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩu kĩwoma kĩw'o mũno, ĩtawa sweet potato weevil. Ĩĩ. Na mũno mũno yũkaa nũndũ wa overstay in the field. Ĩndĩ yũkaa na mbeũ nĩ one of the best. Ĩĩ. But mũno mũno, yĩthaa yĩ thĩna after overstay. Yamina ũfika maturity stage, na yekalanga, ĩĩ, yu nĩw'o yambĩsya kwambũkĩzwa nĩ ũwau ũsu wa sweet potato weevil. Ĩĩ. Yes. Na yu paa kwa kũketha ĩ, ĩkwasĩ yĩ twavandaa tene. Nona o tũyĩnza, ũkwasĩ ũkatiwa ũvu, ũkekala ũkesosya ũkũingi ũkenza. Thĩ ya orange No, fresh, the same. No, the same. Ũkenza no itiĩa, no kũkainza. It's only that ĩ quality yendete ĩkĩtata, ĩdeclinĩte. Na nĩsyo kĩtumi tũkwĩa aĩmi. Yu twamina ũvanda na twamina ũketha. Wethĩa vatoneka. Ona vaa wĩvandĩte, ĩka kĩndũ kĩtawa crop rotation. Okay. Vanda kĩndũ kĩngĩ, ũkwasĩ waku yu, enda ũsembe fresh, ũvandĩle kyaũ, vandũ vangĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩ wa keep ĩ yield ĩ ĩũlũ ũndũ tũkwenda. Yes. Now, nũndũ tũyĩkwenda ĩthĩkala vu mũthanganĩ, yes, ĩtina wa myei ĩna, yes, yĩmaanisha twĩketha yonthe yĩla twĩĩvandĩte. Vatoneka, yu wethĩa, na ũnendaa mũĩmi, for example, ndwaĩle ĩtha na 10 acres, no ivanda syonthe at the same time, no ikala ũweteele wĩketha, ĩndĩ nĩ kana wambĩsye ũmantha kĩndũ kĩtawa market. It's very wrong. Vau nĩvo tũvalũkaa ta aĩmi. Yu nambĩsya kũmanya nĩna ũvanda 10 acres sya makwasĩ, for example, nũndũ one of the problems twĩna ĩkwasĩ, lakini twendee na research, nĩ shelf life. Ĩkalaa o kavinda kakuvĩ wamina kwĩnza. Yes. Ĩkalaa mũno ta mbemba na tũtĩia store. Ĩthaa na very short Kana shelf life. Elenge malenge ĩthĩa mekĩtwe, yes, makũmbĩnĩ. Exactly. Kavinda nĩ kakuvĩ mũno, nũndũ yekala mũno, it's a maximum of 2 weeks. Ũtona yambĩsya kwĩkata, kwanangĩka na kũvova. Kũvova na ĩkata, yambĩsya kũa. So twasya yu from point of kũmantha mũũnda na kũmantha mbeũ, at the same time naleka kĩndũ kĩtawa market survey. Yo makwasĩ makwa nenza ngatwaa va? Nina soko. Ndikavanda ũu kyaũ, o ũu tu kĩolela olela. Kwĩthĩa nĩw'e kwĩ kwasĩ, na nĩ kyaũ, nĩ sio. Kwoou ĩka market survey, ũmanye vala waĩlĩte ũtwaa. And the other thing we usually tell farmers, you stagger your planting. Mũso wetha wĩna kĩw'ũ, nina 10 acres, nĩkwambĩsya na 2 acres, after 2 months ikavanda another two, like that. Kana ũkĩsaithia na ũla ngũmsupply pena continuous supply. Yes. Aya, wethĩa tũvandĩte maitũ mawĩa, nũndũ no nginya twambe ũvũna. Asu no twĩke kĩndũ kĩtawa piecemeal harvest. O ũmũnthĩ ngathi ngaunya ala ngũua. Angĩ makekala vu. Mũthanga nĩw'aa no ikũmbĩ. O ĩtha ndwĩ na kĩeleelo kya kũthoosya. Wethĩa ndwĩ na kĩeleelo. Kana wethĩa mũndũ akwe mũnene na nĩtengete portion ĩĩ, ngasya, "Ĩ portion ĩno nĩyo tũkaĩsaa, na ĩno yo ngatwaa soko." Ala maitũ maũya, vandũ va tũtinde twĩnzĩte, no kwĩnzaa o mbola. Ngasya, "Ũmũnthĩ naenda ũya atatũ, ngathi ngenza atatũ." Exactly. Yes. Na yu nao maendeea kwĩkala mũthanganĩ mayĩthũka. Yu nĩmeũthũka. Ĩsu ĩla ĩngĩ tũadvise farmers, ikwasĩ ii wenza, na wethĩa ndwĩ na vandũ va ũtwaa immediately, you can now process it. Okay. Ĩndĩ kĩndũ kĩtawa value addition. Yes. Number one, simple process nĩ kwamba ũthiũthia. Ndisi kana waaya mũtu wa makwasĩ. Ĩta nĩnawonie vandũ supermarket, no ndiaaya. Waile. Nĩwaĩlĩte mũtu ngima ya makwasĩ. Kana ũkaiwa ũndũ yĩthaa yĩanĩa mũyo. Yes. Kũu nĩtũthiaa, nĩtũsulasya, tũkaseũvya syĩndũ syĩtawa grits and chips. Ũkesa ĩthĩa nĩ sliced. Nũkwona ũndũ twendaa kũya syana sitũ crisps. Yes, twĩndũ twĩlĩu twa mũthemba ũsu. Na tũtamba kwanĩka. Nĩwĩsĩ twanĩke twanasya nesa. Ve ĩvinda ĩkavika, ĩ crisps wĩyĩte ũu. Ve ĩvinda ĩkavika. Wĩw'e ve mũndũ umĩlile ekwenda mũtu, like tani mbao. Mwotosa crisps isu sitũ na machips asu maitũ twachipia. Nũndũ kũye kwitũ twĩthaa na department ya agricultural mechanization. Nĩmaseũvasya chippers sya ũtilanga, kũslice those makwasĩ asu manene into small pieces. Wĩthĩe nĩmanyaa nesa. So, wĩthĩa imaseũvya na twathi ũthia. Ĩvinda yavika yu ũkosaa kũlingana na ũndũ mekwenda. Ũkathi, ũkathia, ũkatwaa mũtu. Kana twenda another product, makosa makaseũva. Ũsaĩthye ikwasĩ itũ itwaia long term. Yes. Asante. Ani, tũtanamba ũminũkĩlĩlya mbĩtĩkĩlye, twambe kwĩw'a simũ ilĩ itatũ kuma kwa mwĩthukĩĩsya. Ũtonya kwĩtha ena ĩkũlyo kana eona comment kũkonia ĩndĩ kĩĩ twetha tũineenanĩsya na twĩthĩte tũikĩneenanĩsya kwa ĩvinda. Kũkonia ĩndĩ ũvandi wa ĩkwasĩ ya orange fleshed sweet potato nĩ kwondũ ũseo wa Concern Worldwide, me mwamba na KALRO, serikali ya kaunti ya Masaku, na ĩndĩ nĩweew'a yu twĩ na ala maumanĩte na ĩ mbeũ, nĩwe twĩ nake vaa studio. Ann, ũketha wĩ na ĩkũlyo ta mũĩmi kũkonia ĩkwasĩ kana ũndũ ũtaaĩsa ũelewa, wenda ũeleangwe mbeange, ĩndĩ twĩminũkĩle nũndũ masanĩona na masemba mũno, no ũkũne simũ o yu, o kwa mĩtũkĩ, 0742472264, 0742472264, 0742472264 nĩyo namba ya kĩsevenĩ. Ũkũlye ĩkũlyo yaku kana comment kana ũndũ wendaa kũmanya kuma ĩla ĩndĩ twambĩĩe ũneenea ĩkwasĩ ya orange fleshed sweet potato, na nũkwĩtha ũisũngĩwa. Athiani. Athiani. Hello? Hello? Okay, sawa sawa. Isu nĩ alika na ndana tumwa 0742472264 yo namba ya kĩsevenĩ. Pole, ũsu nake nĩ wasetũka. Twenda kwĩw'a o simũ ilĩ itatũ, nĩ kenda wĩthe nĩtwaminũkĩlĩlya mũno, ũndũ masaa maitũ namo nĩona masemba mũno. Athiani. Ĩ, Athiani. Ĩ, wamũkĩte ata? Nesa pinyi. Ithyĩ twĩ aseo. Nĩ na Felix Mwendi kuma Emali. Ĩ, Felix. Nĩ ũkũlya ĩ. Nthĩnĩ wa mbeũ ya ĩkwasĩ yĩ India ĩ. Ndonya ũkwata va nũndũ nalika kĩsesenĩ oyu. Ĩ, na kĩla kĩngĩ. Process ĩno ya ũprepare kwasĩ, no ũtũmĩe kwasĩ la, kũprepare kwasĩ la kawaida ũivanda. Akwĩka ata? Ndiweta ĩ. Ũndũ ũvandaa ĩkwasĩ ĩsu kwa nũndũ waelesya ĩ. No ũtũmĩe nzĩa ĩsu kũvanda ĩkwasĩ ĩla ya kawaida. Okay. Yeah. Aya, nĩ ũsũngĩwa ũyu. Santa Felix, Mwindi kuma ngalĩko sya Emali. Eka twose ĩngĩ ĩmwe kana ilĩ, ĩla wĩ na ĩkũlyo, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwasũngĩwa twĩmina ĩtwĩtye ũekeo tene, nũndũ no tuoya ndatĩka ilĩ itatũ sya Kaslim nthĩnĩ wa ĩkinya ya athũkũmi twamba ũmina kĩ. Athiani. Halo. Ĩ, wamũkĩte ata? Nesa nĩ Mwendwa wote. Ĩ, Mwendwa. Ĩ, nindo, ĩla nĩ mũndũ no atũmĩe fertilizer kwĩ kũvuva ũkwasĩ. Ngũlyo. Okay, thank you. 0742472264 nĩyo namba ya kĩsevenĩ. Twose ĩngĩ o ta ĩmwe, nĩ kenda wĩthe nĩtwaminũkĩlĩĩlya. Athiani. Athiani. Nĩ ũkũlyo nĩ ngalĩko sya Kalava. Ĩ, wĩtawa ata? Nĩtawa Agnes. Ya Agnes. Ĩ, mbeũ ndonya ũkwata va? Okay. Ĩĩ. Aya, eka tũisye kana nĩtũkwata wa Masakũ, sio twakwata kala Makueni nthĩ, 0742472264, wa mũthya, ĩkũlyo ya mũthya. Athiani. Hello. Ĩ, wamũkĩte ata? Aya, sawa sawa, nĩ wasetũka. Nũndũ wa masaa, Ann, kwa sũngĩa ethukĩĩsya asu makũlyo asu makũlya. Kwa ndetheesya ũmalilikana. Felix Mwendi akũlya mbeũ atonya ũmĩkwata va, na process ĩsu tũtũmĩa kũvanda orange fleshed, no tũtũmĩe kũvanda ĩkwasĩ yĩla yĩngĩ? Yes. Mbeũ tũtonya ũmĩkwata KALRO. We are based in Machakos. Mũno mũno twĩtawa KALRO Katumani. Katumani yo yĩ nguma mũno. Though mbeũ yitũ ĩla multiplication na mũũnda ũla witũ mũnene vyũ wĩ Makueni, so andũ ma Makueni vau mena kyendi. Tũvandaa mũũndanĩ witũ wĩ vu Kiboko, lelũ ũla wĩ Sanders Lodge. Twĩ o vau nĩthi, in fact, wĩo woo na mĩũnda yitũ nĩsyo ivakene. Kwoou moke vau nĩmeũkwata mbeũ ũndũ mekwenda. Kana o matũkũnĩe simũ nĩ kana wĩse ĩthĩe twamatetheesya. Ĩĩ. Na nzĩa ĩsu ya ũvanda ĩkwasĩ yu, no yaĩle ũvanda makwasĩ ala angĩ onthe. Ona no tũtũmĩaa kũvanda manga. Lakini tuende na kuma ĩkwasĩnĩ yu nũndũ yu ĩĩ nĩyo yĩ na, ĩĩ, nĩenda ũmatũkie kĩla mũthenya. Maekane na ĩkwasĩ yu no mbũni vai kĩndũ tũkwĩka mwĩnĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩkũlyo ĩla ĩngĩ twĩkũlĩtwe ata? Nĩkwatie ele meku Agnes Kalawa ĩkũlĩtye mbeũ. Mwendwa wote ĩkũlĩtye kana no ũvuve fertilizer. Aiye. Ũvoo wa fertilizer nĩtwaleaa, na nasya wethĩa wĩona mũũnda waku wĩ mũmosu vyũ, kĩla ũtonya ĩka nĩ kwĩkĩa mbolea ĩno yitũ ya mũsyĩ. Ndũkalatye chemicals. Ĩĩ. Na mbolea twĩkĩaa kwa ũvulany'a na mũthanga, kũmix. Ĩĩ. Ti kũthi twĩkĩte yĩima kana kyaũnĩ. Tũkĩtaa ũmix during land preparation. Ĩĩ. Yes. Simũ nĩona ilikĩte mũno, no tũsingĩile, nĩ kenda wĩthĩe makũlyo asu mwĩthukĩĩsya ndanatiwa mo. Athiani. Athiani. Hello. Okay, sawa sawa. Tafadhali ndũkaengage simũ. Etha ndwĩ na ĩkũlyo, eka ala me na ĩkũlyo, twende na kũya masaa mene. Na twenda ĩndĩ ũkũlye ĩkũlyo o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatetheanĩsya. Athiani. Athiani. Okay, asu nĩ na ĩndĩ meeka kũengage simũ. No twĩne vu ngalĩkonĩ ĩsu. Lakini ũketha ve mũndũ yu ũkwenda ũvoo mbeange, Ann. Yes. Pe namba ũtonya ũmũnenga ũkethĩa mwĩthukĩĩsya ũsu kana mwene nthĩ ũla ũtwĩthukĩĩsye ũtenakwata ĩvuso ya kũkũlya ĩkũlyo vaa, ũkethĩa ĩndĩ nĩwakũlya. Pe nzĩa ĩla mũtonya ũtũvikĩa ithyĩ ta Karo, wathi kwa website yitũ nũkwata contact sitũ vau. Kuma Karo headquarters downwards, ona wakũna headquarter nũũnengwe the right person, ũla ũkũtetheesya. Na kana ũkakũna Katuma and still you'll be given the right person, kana the right person akamũnenge namba yake, ĩla nĩyo ĩsu kĩsevenĩ yu, kũkũlany'a tu maũndũ ma ũĩmi. Yes. 07 15 15 50 50 48 48 07. 07. 0715 50 50 48 48 07. 07. Yes. Ĩndĩ ĩla wĩna ĩkũlyo.